Welcome to Kingdom of Arakan TV. Añárar bútore insaniyot nái, añára hoilla insaf magidde. Insaniyot nizor bútore táile toi insaf goitté asan de. Añárar bútore insan nái. Edún báiyain asó, tuáñra sai táikko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya báiyain gom asó né? Alhamdulillah, añí gom así. Te ki buli hoó, zedún niki kemor mazé fita hoó zator Bangladecor. Toi kiyé mattor loiyaré baijje baijje mari féler añárar koumoré, kiyé goddana haçi féler, kiyé guli mari mari féler. Toi indinor babote tura mura hotá hoi zai añí. Kiyólla hoité sailé, dekíle forane bordac no aiyé. Indin ki gorá zade ham náki gorá no zade ham? Indin gorédde hono koumor faida noór, koumor luksan bade koumor faida noór. Mesal mazé ze maribó marok, añárar koumoré tódde marar hotá félai do, e hór galali goillé dó añára ki no gorí, fosón no gorí, híyanor mazé añára razi nái, fosón no gorí. Toi ar uggúa bái foran zargói de, ki buli hoó, fanir gorom mazé, fani zade gorot iriya. Toi fani zade gorom mazé edún maincé sai dekór. Insaniyot nizor koumor bútore asé né nái, bidiyo yíane dahá diyé. Añárattú insaniyot hoidé ín nái. Añára báiyoré nabasai aró bidiyo gorí, foran zargói falla, héen hoóir, edún manúice sai táikki. Toi añárar bútore insaniyot nái, añára hoilla insaf magidde. Insaniyot nizor bútore táile toi insaf goitté asan de. Añárar bútore insan nái. Edún báiyain asó, tuáñra sai táikko. Honó uggúa báiye zaiyaré ekká tulí lon, agottú insan uggúare ellák ducmon goijjé diri, ítalla aile baga hána háni ducmon, ítalla aile namati, sebbar nái, ducmon, íba dó zodi ki buli hoó duk faren goilé zan bason foros. Toi zannan na baso. Toi báiwa cóhid ói giyói hére lorhárai lorhárai. Toi eilla begairot koum ói giyói añára, buijjó né, tuáñrare giya 9 October olla ta yala tuáñrare duniyaiye hábar de kiyólla. Duniyaittú insaniyot asé de hétolla hábar de. Ere honó uggúa koumore honó uggúa koume hábaito no saá, finaito no saá. Te tuáñrare hábar de kiyólla, tuáñra insan, insaniyotore sai aró tuáñrare hábar de, luwabar de, finabar de. Toi aijja nizor kolma foijjé de koum, giya fanir mazé lorhórar de, tódde tulí loiba, aró foran zargói de saibólla boi táikko, eé? Duniyaire tuáñra tomacá dahá félaiyó, duniyaiye zani faijjé, koume yó zani faijjé, tuáñra hoddúr begairot, begairotta koum de, hoilla begairot de yían tuáñra dahái félaiyó. Ducmonoré tó ducmone eilla nizor koumoré zeilla zulum gorór, maror, indi ducmonor firwainnar zobanar mazé tó no accíl falla. Mattur loi aró gira gira sesidon, baijjon, ín insanor ham no, ín dine Islam mane de ítarar ham no. Kolma foijjé de musolman ek báiyor ek báiyor dile duk fawar hotá de no hon sa. Te aijja tuáñra hé zagar mazé zodi aró mattur loi baijje baijje aró báiware cóhid gorí felor. Aijja tuáñra ítare maijjó, hailla ítarar fuainde tuáñrare maribó. Toi duniya yián héilla de, duniya yiánor mazé en no de ki, añár zindigi bór powerful ói tákiyum, añáttu zindigi bór tagot táibo, íba no. Aijja añáttu ki ói hailla ar zone faibo, foru ar zone faibo, héilla. Toi hoito saidde ei na, koum aijjó begairot ói ene no só, zennán ki giya fanir mazé lorhorar, tódde híbare basaibó, tulí loiyaró, agottú tulí loiyaró tódde hospitalot loi zaibó, aró foran giyói né sar, aró bidiyó gorí aró añárar koumoré zanai de. Toi ó báiyain, añára hoóidde, edún social mediar mazé báiyain duredde, hoódde bála bála hotá hoódde ín halla, fura zatilla. Toi aijja héntu zodi honó zon garat fori giyói duk fare goilé, beggúnottú tulí lowa foré de hén zagar mazé aijja insaniyot hori giyói. Añárar bútore añára nái de hétolla, aijja añára, Allaye añárare entán diya, entán dedde, buijjó né? Kolma foijjé de musolman bái uggúa zodi zan zargói goilé zan híyan bason forot. Aijja zan no basaiyaré foran zargói né ki zargói de hoi buli hoiyaré bidiyó banaiyaré sára duniyar mazé dungor. Tuáñrar bútore hoilla insaniyot asé de híyan añárar fura koume zani faijjí. Toi ar zetará niki maror doror, itarar furafuri sáñs Bangladec sorkar asé. Bar Bangladec sorkar, fulic, fiyada, adalotor kurt beggún asé. Toi itarar dóilleyó yiántu dóijje ar forottú eri de féle. E dorattú dóri ar gólai ene ar dorattú zabi loi aró eri de féle. Toi hotá bicí lamba goittíyo no saini, ekkán ekkán ham loi aró, ekkán ekkán fitara fozar loi aró, ekkán ekkán waja loi aró, sai saile añárar bútore añára nái, añárar koum hoóde íba eilla begairot ói giyé de, Hindu Kiristan oddúa, Mog Bormai oddúa, zar koumoré te basailo, zar koum te noóileyo ar uggúa koumoré basailo, añárar koumottú íba nái. Híba házi giyói. Innírottú asé, ki asé goilé, beçiyaitottú 3 lak 4 lak thiañ lon, baade uggúa biyá goron, e koumottú o kemot zai uggúa biyá goron, innír mazé fas de. Bafor, maar hók bafe hái féler, bóinor hók báiye hái féler, beçir hók zamaiye hái féler, eilla somadi, añárattú honó somadi thík nái, honó gairot nái, honó rotto nofure. Te aijja añára bála bála zedún báiyain asé, duniyai duniyai duri duri nizor zatolla buli ar foran de féler, ítarattú uddúa ham goitté 100 percent or mazé 50 percent fori zaibói kiyólla. Ducmon ók, zeénno óibou, añár hotá óilde nizor koum duk far, íba tulí luwan foroz, íbare tulí noloiyaré aró bidiyó banai, sára duniyair mazé durai héen goilé, toi íba uggúa insán óilo né, íba uggúa koum óilo né, eé? Kuñtta kuñre uddúa, ki buli, kuñr uggúare lati maijjé sekká gorí gá guá, buijjó né? Faik fucóttu uddúa gairot asé, uggúa faik dóra foijjé, fánot foijjé, ar uggúa fura faike uzor diyaró ki gorí féle? Uzor diyaró fura faikoré essúr logot aní féle. Uggúa banororé bilki maijjó, aró 1000 banor aizagói, bilki maijjé de ítare gíribolla. Añárattú begairotor hoibolla rasta uddúa nái de. Eilla begairot ói giyói añára, añára bóle dine Islam mani, kolma foijjé de musolman, eé? Horé indin, horé, indin horé, eé? Tuáñra Yuhudi Nasarattu aró betal ói giyói, tuáñrar ahol buddí, tuáñrar solasol, Yuhudi Nasarattu aró betal ói giyói. Buijjó né? Ze honó uggúa koum, Yuhudi ók, zeénno óibou, duk fare goilé, agottú ítare basailo. Ducmon óile ók goi, nizor maáre kúni goille goruk goi, nizor bafore kúni goille goruk goi. Tulí lo, añárattú íba nái. Aijja sairgúa fañssúa báiyain cóhid ói zargói. Honó hóbor nái koumottú, koumor muúntu hañdi hañdi rorhá rorhá mori zargói de. Tulí lo, híba nái. Koume aró nathok bazi gorér, aró duniyaire dahár. Eilla begairot ókkol, Allaye añárar koumor bútore, ó Allaye añárar koumor bútore eilla gairot ola koum, Allaye banaibólla añára hámica dua gorí. Toi hotá tohá gorí soile añí maf sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi dure rakí.